Õht on jõudnud ja päike varsti loojumas. Oleme jõudnud Vormsi saarele ja räägime Vormsi kirikust. Tere tulemast siia Vormsi saare põlisesse pühakotta, Vormsi Püha-Olavi kirikusse. See kirik on üks vanemaid Eesti kirikuid. Ja pärimuse järgi on selle kiriku asutanud siia Taani kuningas Valdemar II. Ja kuna ta oli Eestimaal ainult siis paaril korral 1219. aastal ja aasta hiljem, siis ilmselt selle ajal siis asutati ka Vormsi kirik. Selle kõige varasema ehitusjärgu, tõenäoliselt kõige varasema ehitusjärgu kahjuks ei ole praegu näha, aga selle tunnistajaks on siis vundamendi kivid, mis on praegusel ajal meie kiriku puitpõrand all ja viimase remondi ajal olid nad siis seal kenasti nähtavad. See altariruum, kus me praegu viibime, on ehitatud mõnevõrra hiljem. Ühel ajal Haapsalu toomkirikuga 13. sajandi 70. aastatel samade meistrite poolt. Ja see väärib tähelepanu üsna mitme asja poolest. Et siin on säilinud selline tolleaegne omane vormikeel. Just need kaared siin altariruumi kolmes küljes, idaküljes, põhjaküljes ja lõunaküljes, mida ei ole siis tehtud kunagi varem ega ka hilisemal ajal, et see kinnitab seda varajast dateeringut. Siin on ka mitmed huvitavad detailid. Me võime vaadata seda piiluava siin, mis on algupärane ja ehitatud kirikuseina inimese nägemise kõrgusele. Ja selle täpselt tähendust ei tea, aga võib arvata üsna kindlalt, et see on seotud keskaegsete palveränduritega, kes siis selle ajal, kui kirik suletud oli, said tulla siin akna taha ja näha midagi, mis oli ilmselt siin põhjaseinas. Siin me näeme algselt säilinud kolme nishi, mis on tõenäoliselt olnud siis kõrvalaltarite asukohad. Võib-olla ka siis üks nendest on olnud pühale Olavile, kes on siis selle kiriku kaitsepühak. Väga ainulaadsed on ka Vormsi kiriku keskaegsed võlvimaalingud, mida me saame siin üleval vaadata. Et need on tehtud sellises lihtsas vormikeeles. Keskel on Vormsile väga iseloomulik märk, päikese rist. Ja sealt argnevad siis neli aru, millel on siis liilia õied otstes ja siin on teisi märke veel viinapuuväedid ja tähed, mis siis kujutavad paradiisi, mis on iseloomulik siis Gotlandi mõju siin kandis. Veel on siis säilinud ka keskajast altari laud, oma nisside ja panipaikadega. Samuti väärib tähelepanu üks auaplaat siin altari kõrval kohe aastast 1599, mis on siis tõenäoliselt ühe pastori haud, kuna siin auaplaadil on kujutatud siis armulaua karikas, mis on tema ametitunnus. Nüüd Vormsi kirik on ajaloos üsna hästi pääsenud sõjakahjustustest, aga see ei käi Liivi sõjakohta. Nimelt 1575, kui terve mandri Eesti välja arvatud, siis Tallinna linn oli Moskva vägede käes, kaasa arvatud siis Haapsalu linnus, siis 1575. aasta talvel üle mere jää siis Vene väed rüüstasid Vormsi ja siis tõenäoliselt selle ajal siis põletati maha ka see algne puukirik. Ja läks mööda umbes inimpõlv, kui siis ehitati selle hävinud puukiriku asemele praegune pikkijoone 1632. aastal juba sellises uue aja stiilis oma iseloomulike sammaste ja puidust alalaega.
Vormsi kirik püsis sellisena pikki sajandeid, kuni siis järjekordsete tormiliste sündmusteni teise maailmasõja ajal, kui Vormsi põlisasukad rannarootslased, kes olid siis 40. ja 41. aastal kogenud represseerimist ja küüditamisi, siis 44. aastal, kui rinne uuesti lähenes, otsustasid paluda luba põgeneda Rootsi, seega neil võimaldati ja peaaegu terve saare elanikkond lahkus. Aga ennem kui Vormsi rootslased jõudsid lahkuda, jõudsid siia asemel uued sõjapõgenikud idapoolt, peamiselt siis eestlased, ja nemad siis soovisid kirikut uuesti edasi kasutada ja kogudust taastada. No, okupatsioonivõimud selleks neile luba ei andnud, nii et see keelati ära. Kirik jäi peremeheta, oolduseta ja rüüsteti. Ja kolhoosi ajal siis on teada, et siin selles ruumis hoiti heina ja kartuleid ja vilja. Ja hoone oli väga viletsas olukorras. Kuni siis kuni 80. aastate lõpuni, kui Tallinnas oli laulerevolutsioon ja inimesed said jälle teha, mis nad tahtsid, siis Vormsis alustati kohe kiriku taastamist. Kõigepealt siis kiriku katuse parandamisest ja see kasvas siis sujuvalt üle terve kiriku taastamisele. 1989. aastal siis taastati ka ametlikult Vormsi kogudus ja sellest ajast saadik on siis kirik olnud taas pühakojana kasutusel. Kui Vormsi kirik sai 1632. aastal omale uue pikkihoone, siis kohalik mõisnik kinkis siia ka uhke barokse kantsli, mis on siis valmistatud meister Tiile poolt ja iseloomulik selline barokse vormikeelega. See kantsel on siin püsinud pikki sajandeid, kuni siis teise maailmasõja lõpuaastatel 1944. aastal, kui tollane kogudus siit lahkus ja võttis väärtuslikumad varad kaasa, et kaitsta neid sõjakahjude eest, siis võeti ka see algne kantsel kaasa tükkidena ja viidi Rootsi. Selle evakuatsiooni käigus siis üks nendest tahvlitest, Püha Peetruse tahvel, läks kaduma ja nii nagu siingi praegu selle tänapäevase koopia peal on näha, siis Peetruse kuju on siit puudu. Kantsli originaal asub praegu Tallinnas Rootsi Mihkli kiriku muuseumis. Räägime Kirbla kirikust. Tere tulemast Kirbla Püha Nikolause kirikusse. Võib öelda, et see on Eesti üks väiksemaid maakirikuid. Kuskil on kirjas, et see on Eesti kõige väiksem kirik. Küllap neid pisemaid kirikud ja kabeleid on veel, aga eraldi kihelkonna kirikutest on see kõige väiksem kivikirik Eestis. Võib-olla Tallinna lähedal Saha kabel on mõõtmetelt sellega võrreldav, aga seal ei olnud omaette kihelkonda. Esimene teade sellest kirikust on aastast 1531. See on siis juba reformatsiooni ajal Eestimaal, aga kirik ise valmis umbes aastal 1500 ning oli siis toona Lihula kiriku abikirik. Toona oli rahvast siin rohkem, kirikus käidi palju ja sellepärast oli seda hoonet ka vaja. Muidugi ajalugu on omamoodi huvitav. 200 aastat oli Kirbla kirik või kogudus mingis mõttes iseseisev, siis kogudus liideti Lihula kogudusega. 200 aastat oldi iseseisev ja viimased 200 aastat oldi Lihula koguduse osa ning viimased 100 aastat on Kirbla kogudus jälle iseseisev olnud. Nii et kui aegalt on räägitud kirikuhaldusreformist või sellest, et väikseid kogudusi peaks jälle liitma või kuidagi ühendama, siis Kirbla kogudus võtab seda küll külma rahuga, et olime 200 aastat iseseisvad, olime 200 aastat Lihula omad, olime 100 aastat iseseisvad, kui meid Lihulaga liidetakse, siis ootame 100, ootame 200 aastat, küll me jälle vabaks saame.
See, mis kirikus pilku püüab ilmselt sisse astudes, on see altarimaal, mis on siin minu selja taga. Õigupoolest on see tuntud kunstniku Raafaeli, tema nii-öelda viimane või suritöö. See originaal on siis Vatikani muuseumis, Püha Peetuse kirikus on selle maali koopia mosaiigi näol. Ja kui originaali vaadata, siis pildi alumine osa on ära jäänud. Et see muidu jääks liiga väikseks kiriku jaoks. Siin all peaks veel olema hulk inimesi, nüüd on näha ainult siis Issand koos Moosese ja Eeliaga ning kolm tema kõige olulisemat jüngrit. Kui ma ütlesin, et kirik on kõige väiksem Eesti kivikirikutest, siis tasub nimetada ka need mõõtmed, see on 29 korda 11 meetrit. Nii et 10 korda 30 meetrit laias laastus. See, mis siin kirikus on omapärane, on kiriku aknad. Nad on millegi pärast iga üks ise mõõduga. Meil on akende remontimine praegu käsil, mitu aastat on see töö kestnud. Ja kõige vanem aken on siis lõunaseina keskmine aken, kuhu me, mille restaureerimisel avastati, et seal on säilinud keskaegsed kiviraamistused. Ja sellepärast puidu restaureerimise asemel tehti sinna siis metallraamistuses klaasaken ja tehti ka väike vitraas. Vitraaside tegemine on Eestimaa kirikutes üha enam levinud. Ja vitraasiks on siis kolm kuldset muna või kera, mis tuletab meelde Püha Nikolause heldet kinki ühele vaesele perekonnale, mille isa seisis valiku ees, kas müüa tüdrukud häbistusse, kuna ei olnud raha, et neid mehele panna, ning siis ühel ööl lendas aknast sisse kotitäis kulda ja samamoodi järgmisel ja ülejärgmiselgi ööl. Nii et tüdrukud olid saanud endale korraliku kaasavara ning nad sai väärikalt mehele panna. Püha Nikolaus on siis müralinnas tegutsenud piiskop 3.-4. Sajandi vahetusel. Tema varasemast elust kuigi palju ei teata, alles sellest ajast, kui ta sai piiskopiks. Ja ta on meremeeste kaitsepühak ja päris paljude maade ja linnade kaitsepühakuks. Kirpla kiriku kõrval võib näha Eesti Vabariigi, võiks öelda, presidendi kohusetäitja Jüri Uluotsa hauda. See oli mees, kes hoolimata oma raskest haigusest viimase sõja ajal nii Saksa okkupatsiooni tulles kui Saksa okkupatsiooni lõppedes püüdis taastada Eesti Vabariiki. Me teame, et ajalugu viis teisele teele, iseseisvumiseni jäi veel aasta kümneid aega, aga ta tegi seda, mida selles olukorras oli võimalik ja sai. Ta suri küll vaid mõned kuud pärast Eestist lahkumist 1944. aastal. Aastat tagasi oli jõuluõhtu jumalateenistus siin Kirpla kirikus. Ma ise elan siit 50 kilometrit eemal ja olin võtnud kaasa organisti, tulin kohale. Koguduse juhatuse esimees oli kohal, tuled põlesid, küünlad põlesid, kuused olid üleval. Teenistuse algusaeg oli kätte jõudnud, aga ühtegi inimest ei olnud peale meie. Mina, organist ja juhatuse esimees. Ja ma mõtlesin, et küllab siis oleme selle Kirpla koguduse kahanemisega jõudnud sinna maale, kus jõuluõhtul ka enam keegi kirikusse ei tule. Ja algusaulu ajal ma märkasin, et kiriku uks liikus. Ja läksin siis vaatama, mis seal on, seal üks noorpaar. Nemad piilusid ukse vahelt sisse, vaatasin, et vist on vale kellaaeg, et ei ole ju kedagi veel nagu kohal. Ja mõtlesin, et tulgu sisse. Ja esimese paari laulu ajal jõudis siis kirikusse ligi 40 inimest, nii et see teenistus ära jäänud ja inimesi oli lõpuks päris palju. Aga eks ole ka märk sellest, kuidas paljud maakohad jäävad tühjaks ja omaaegsed kolhoosi elamud on tühjaks jäänud, inimesed linna ära kolinud. Oleme jõudnud Mihkli kiriku juurde. Tere tulemast Mihkli kirikusse. Kui Eestis öelda Mihkli kirik, siis Eestis ei ole ainult üks Mihkli kirik, vaid on mitmeid. Üks on Keilas, üks on Jõhvis, üks on Juurus. Tallinnas on ka Mihkli klooster. See Mihkli kirik, kus me praegu oleme, on Läänemaal. Ja kui siia sõita, siis tundub, et siin ümbruskonnas pole mitte midagi. On ainult metsad ja lagendikud. Kuid nõnda see ei ole alati olnud. Kunagi oli siin
võimas eestlaste linnus, Soontagana linnus, mis oli muinas eestlaste Läänema kõige võimsam kants. Ja kui see kants langes 1215-1216, siis hiljem toimus 1226 massiline ristimine. Ja mitmed allikad teatavad, et selle kandi preesliks oli Läti Henrik, kuulsa kroonika kirjutaja. Selle koha peale, kus on see kirik, ehitati kirik arvatavasti 1275. Ennem arvatakse oli siin puukirik. Ja kui küsitakse, kas see kirik, mis see ehitati, oli kindluskirik, siis ajaloolased arvavad, et mitte. Sest selle kiriku laeks oli puitlagi ja see lagi poleks välja kannatanud mingitki hulka inimesi, kes siit oleksid tahtnud varju otsida. Selle kiriku suurem ümber ehitamine toimus umbes 1500, kui puitlaed vahetati võlvide vastu välja. Aga kuna selle kiriku müürid ei olnud piisavalt paksud, et müüridele rajada võlve, siis ehitati siia kiriku sisse omapärane konstruktsioon, ehk tugipiilarid, ja nende tugipiilarite peale ehitati võlvid. Ja järgmine suurem ümberehitus siin kirikus toimus 1779-1781. Ja selle ehituse tagajärjel ehitati lääne portaalile juurde üks lisaruum ja selle peale praegune torn. Järgmised suuremad ümberehitused toimusid siin 19. sajandil, kui ehitati kaks korda laiemaks aknaid ja vanale põrandale, mis oli tehtud kiviplaadidest, ehitati peale puitpõrand. Ja selle põrandaga rikuti ka ära selle kiriku algne interjöör. Ja üldse võib öelda seda, et kuna 19. sajandi keskpaigast mindi siin massiliselt üle ortodoksi kirikusse, siis ilmselt see hoidis ära ka selle, et väga mitmed ümberehitused jäid tegemata ja ka ilmselt selle kiriku algne välimus ja sisemus jäid rikkumata. Ja üks huvitav fakt selle kiriku kohta on see, et kui 2011. aastal hakati vahetama selle kiriku katust, siis selgus, et selle kiriku võlvede peal oli 230 tonni mulda. Ja väga mitmed insenerid arvasid, et selle mulla lae peale toomise põhjuseks oli võlvide tasakaalustamine. Aga mulle endale meeldib kõige rohkem see versioon, mida Märjam õpetaja Ilmar Toomet ütles, et kui mustinditest on teada mitmed lood, kus kirik vajub maa alla, siis selle kiriku saatus on olnud vastupidine. See kirik on tulnud maasest välja ja on sellega toonud kaasa endale tohutul hulgal mulda. Ja kuna tegemist on peaingel Miikalile pühendatud kirikuga, siis loogiline on, et altaril on ka kaks inglit, ja altari maalil on kujutatud siis Kristust ristil. Ja kantsel on siis valget värvi, arvatavasti pärit 19. sajandist ja ta on kaunistatud siis kuldsete kaunistustega. Ja orel on siis sinakat värvi. Ja huvitav fakt on veel selle kiriku kohta see, et siia kiriku lähedal on maetud ka üks Eesti tuntumaid metsavendi Hirmus Ants.
ei ole ajaloolisi fakte, kuid oletatakse, et siin vaimulik aastat 1226 ja natuke edasi oli Läti Henrik, kes kirjutas kuulsa kroonika. Ja nüüd räägime Varbla kirikust. Oleme Varbla Püha Urbanuse kirikus ja see on üks ära ütlemata tore kirik. Tore kirik siin Lõuna-Läänemaal. Me oleme mere ääres ja kui seda kiriku sisemust vaadata, siis me näeme seda, et me oleme nagu kummuli pööratud paadi all. Tegemist on ranna inimestega, on siin kogu aeg ju kala püütud ja sellest elatud, mis meri annab. Meresse suhtuti haupaklikult ja järelikult pidi siis ka oma pühakoja mõnes mõttes nagu meretemaatiliselt üles ehitama. Kui vaadata siia üles lagede poole, siis tõesti on tegemist just kui kummuli pööratud paadiga või kummuli pööratud laevaga. Siin on sellised paadi kaarestik nagu selline ribistik, väga, väga uhke ja väga ilus, selline tume laudis. Võib öelda, et just kui nagu kummuli pööratud nualaev. Kirik on ehitatud kuskil 1860-61. Ei ole tegemist üleliia vanakirikuga. Siin on olnud ka tegelikult vanem puukirik, mis on olnud ehitatud 17. sajandil. Sellest kirikust räägitakse seda, et see olla jäänud väikseks. Puukirik, tema ehituskvaliteet ilmselt ajapikku hakkas järgi andma, muutus varisemis ohtlikuks. Kogudus oli vahepeal kasvanud, oli vaja suuremat kirikut. Kirik laamutati koguduse poolt ja ehitati siis 1860-61 ja see kivist kirik. Algsest puidust kirikust on ka siia kirikusse üle toodud mõned, noh, kuidas ma ütleksin, siis sisustuselementid. Siin samas võime näha parunite looži, mis on ajalooline, väga selline silmapaistev oma ehituselt ja oma väljanägemiselt. Kui võrrelda ülejäänud kirikupinkidega, siis ei teki siin kahtlust, kes selles loosis istusid. Parunite pinki juures siin kohe võime näha kohalikele inimestele püstitatud mälestustahvlit, inimesed, kes siis vabadussõja ajal on oma elu andnud Eesti eest. Need inimesed on siia ilusti kõik kirja saanud ja siin on ka nende mälestamise jaoks pandud küünla alus, et kohalikud ju sugulased kõik elavad siin, suguvõsad on püsivad ja tuuakse ikkagi oma sugulastele ka mälestusküünlaid. Kui vaadata siia kooriruumi poole, siis altarist, nii paremal kui vasakul pool, võime näha seina peal kolme maali. Ja need kolm maali on nüüd need maalid, mis on pärit vanast kirikust. Siin on siis Kristuse sündimine, Kristuse surm ja Kristuse taevasse minemine. Nüüd, kui vaadata altarit, siis altari sein ka ise peaks olema vanast kirikust siia tulnud. Altari maal on hiljem siia maalitud siis 19. sajandi teisel poolel. Kui me nüüd vaatame kantslit, siis kantsel on tehtud siia kirikusse 19. sajandil teisel poolel. Väga selline suurejooneline ja uhke. Selle sisustusega ta täielikult harmoniseerub. Võiks öelda, et kogu see kirikusisustus on nagu üks tervik.
koorirõdul näeme orelit. Tegemist on sellise pisikese tagasihoidliku oreliga. Ega nüüd rannarahvas üleliia rikas ei olnud ja üleliia sellist suurt ja pidulikku orelit ei saanud endale soetada, aga võib öelda, et see orel oma sellises ehituskvaliteedis või algses kvaliteedis mängib siia maani ja teenib kogudust väga, väga hästi ja väga tublisti. Kirik on jäänud praeguseks hetkeks natukene asustusest kõrvale, ehk siis kunagi oli aeg, kus see kirik oli küla keskel. Kirikesed küla, me teame seda ütlust. Aga nõukogude ajal viidi see asustus siit väga targasti ära, nii öelda keskused tehti mujale. Ja praeguseks hetkeks on siis kirik just kui jäänud keskusest eemale. Tõsi küll, siin on lähedal vanadekodu või hooldekodu, mõnekümne asukaga, siin on lähedal ka kalmistu, nii et inimeste tee siia toob ja siit mööda viib. Aga küla kui sellist ajaloolist suurt küla siin kahjuks enam ei ole. Seda enam mina vaimulikuna võin öelda, et on imetlusväärne selle koguduse armastus. Ma olen ikka öelnud, et Varbla kogudus on Lõuna-Läänemaa üks kõige tugevamaid kogudusi. Vaatamata sellele, et kirik asub küla keskusest, siis mõned kilomeetrid eemal on pühapäeviti siin ikkagi, no, olenevalt pühapäevast 20-30 inimest, mis on maakoguduse kohta, ma ütleksin, väga, väga tubli saavutus. Nii et kõik head inimesed, kes olete siit kirikust mööda minemas, soovitan teil sisse astuda. See kirik on tõesti väga selline uhke ja väga, noh, kui nii võib öelda, soe, noh, külm kirik muidugi, kütet ei ole, aga oma vaimsuse poolest ja oma sisustuse poolest soe kirik. Ta on ilus, ta on avar ja siin ei jää mingit kahtlust. Kui sa siia kirikusse sisse astud, siis sa oled astunud just nagu taevasesse eeskotta. Siit kihelkonnast on pärit ka Eesti kultuuriloo jaoks olulised tegelased Kristjan Palusalu ja Karl Ristikivi. Nemad on siin sündinud ja nende juured on siin. Kirikuaias võime näha siis kiriku lõuna küljel ühte sellist, ma ütleksin, omapärast mälestusmärki. Tegemist on siis nõukogude sõdurite mälestusmärgiga ja ma tean, et see mälestusmärk on põhjustanud päris palju pahandust. Nimelt nõukogude okupatsiooni võimud pidasid vajalikuks oma nii öelda maamärke või võimumärke püstitada siis okupeeritud aladele ja inimestele olulistesse kohtadesse. Kui kirik on meie rahva jaoks olnud üks oluline, noh, rannas võib öelda maamärk, siis samuti selle olulise maamärki kiriku kõrvale püstitasid okupeerivad väed siis oma langenud sõdurite jaoks oma mälestusmärgi. Tänapäeval on see tekitanud, jah, nagu ma ütlesin, palju sellist küsimust, et miks see mälestusmärk seal on ja et kas ei peaks seda ära võtma. Mina olen mõelnud nõnda, et surnutega ei sõdita. Et kui seal on, kui, ma ütlen, kui seal on maetud, noh, küll kahjuks okupeeriva armee sõdurid, siis las nemad olla. See on mälestusmärk omast ajast, nii nagu kirik on pärit teatud ajast, nõnda on ka see kiriku ajas olev mälestusmärk pärit omast ajast.
Ja teisest küljest räägib ta ka meie järel tulevatele põlvkondadele oma loo. Ja see lugu on ühtlasi Eesti rahva traagiline lugu. Nii et mälestusmärkidega ei peaks sõdima, kui nad ei tekita üleliia palju pahandust ja üleliia palju rahutust. Siin Varblas on nad koos suutnud olla. Ma usun, et nad suudavad ka edaspidi olla. Vene saatkond on see saatkond, kes käib ja seda mälestusmärki siin aegajalt korrastab. Kellegagi nad ei räägi, tuled näed, et ahah, lilled on pandud, muru on niidetud, natukene on lubjaga värvitud, aga lasteme olla ja ma usun, nii kirik kui see mälestusmärk saame kõik rahus püsitud. Lugupeetud aate, et te nägite saadet Läänema kirikud. Saate külalised olid Läänema kirikuõpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Peatse kohtumiseni!